Já, ég heiti Óskar Þór og er hér að tala rafbækur og bæði innan skólastofunnar. Og ég er hér sem sagt vegna þess að ég er einn af þeim sem stofnaði rafbókaveituna Emma.is svona fyrir áramót. Og hún allir þekkja hana. En bara í mjög stuttu máli þá er þess að Emma.is síða sem að selur bæði framleiðir og selur rafbækur bæði eftir frá bókaútgefendum og sjálfstæðum höfundum. Getur þess að hver sem er kom til að hvernig gefið út. En aðalsmekki er náttúrulega verið með rafbækur á íslensku frá í öllum og fyrir öll tæki. En það er svo merkilegt, þó ég sé að við séum við byrjuðum 1. desember, þó við sem tiltölulega ný byrjaðir með íslenskar rafbækur, þá er tæknin enga veginn ný á nálinni. Ég fór að rifja upp að fyrsta rafbókin sem ég las var 2001, það var ekki þegar ég átti að vera lærandi prófi í Háskólanum í Reykjavík. En þá var ég með ekkert ósvipatæki, ef þessu svona starðarlega séð. En þar las ég bók á svona tæki og líkaði bara vel. En af hverju er núna, tíu árum setna, núna fyrst að koma með einhverja íslenska rafbækur? Það er náttúrulega mjög einföld, einföld ástæður, tvær ástæður. Það heita Kindle og iPad. Það er ástæðan fyrir það eru rafbækur eru svona mikið umræðan í dag. Þessi tæki hafa gjörbreytt bæði aðgenginu og viðhorfi okkar til rafbókar. En gallin eins og þegar svona flott tæki koma framfæri eða koma fram að þá byrgjaði okkur stundum svolítið sín að Kindle og iPad það er ekki rafbækur. Það er mjög algengur misskilningur. Þetta eru tæki sem að gera okkur kleift að lesa rafbækur. Það er mikilvægt að átta okkur á þessum mun. Og þá liggur beint við að spyrja, hvað er rafbók? Og ég vissi að ef ég spyrði hérna salinn, þá myndi ég fá eiginlega næstuð jafnmörg svör og hérna eru í salinn. En það er ekki kannski til en ein bein skilgreining, en það besta sem ég hef komist niður á er þessi hér. Þessi skilgreining er mjög víð. Í raunum ég sagði að þessari skilgreiningu er rafbók nánast bara hvaða texti sem er ákveðin heild á rafrænu formi. En það sem ruglarumverðin er að við erum yfirleitt þegar við tölum rafbækur svo í daglegu máli að tala mjög afmarkaðan hóp skráa tegunda sem að við frendar kjóðum að kalla lófabækur, þar að segja bækur sem eru hönnuð fyrir lestæki sem lagast eftir mismunandi leiðum. En rafbókum áraunni flokkar í svona þrjá grunnhópa. Það eru textabækur, það er þessi algengasta form rafbóka sem við kallum kanniska stífið undir namnu EPUB, MOBI og svo framvegis. Þetta eru bækur sem að byggja annars á texta, eins og mynd eða þá við og breyta sér eftir tækjum. Þú getur breytt leturstærðinni, þú getur breytt litnum en það breytast líka eftir því í hvaða tækjum, í hvaða forritu þú ert að lesa þér. Þannig að eins og þarna erum við mynd af sett sömu bókinni annars erum við mismunandi stillingar í saman forriti og hins vegar í mismunandi forritu. Allt saman bókin, sami tölvufællin en mismunandi birtingarmynd. Þetta er henni að mínu viti besta leiðin fyrir lestur, stafa lestur. Þannig við segjum við erum mjög aðgengilegur. Næsta form bóka eru margmiðlunabækur. Það eru henni þessar bækur sem sáðu kynntar í dag eins og hérna í gegnum iBooks. Það eru bækur sem byggja á þessum texta staðarlega. Þeir eru bara næsta skrif í þróuninni. En það eru eins og mjög skammt að vega komna þegar eru henni bara að glæja nýjar ennþá. Menn eru ennþá að finna út úr þessum hvernig það virkar og hvernig best að setja það fram. En það er kannski lengst komin í iPadinum akkur núna. En þetta hentar mjög vel til svo fjölbreytts náms, bæði í lestri og leik. Þriðji flokkurinn er síðan bókaforrit, svo kallað book apps. Það eru sem sagt raunni forrit sem eru á þessum snjalltöflum eða töflum sem eru í sjálfu sér forrit en hönnuð eins og bækur. Þær eru raunin allt annars eðlis. Þetta eru forrit sem er hanna eins og bók en ekki bók eins og forrit. Þetta er mjög svona óljós mörk hvar endar bókin og hvar endar byrjar leikur. Og þarna getur eru farið báða leiðir. En ef við hugsum þess að þrjár tegundir á bókum þá skiptir eiginlega miklu máli hvaða tæki þú ert með, hvaða bækur þú getur lesa. Þegar lestækin eru líka mjög ólík og ansi mörg, en þau er líka hægt að flokka í mjög gróflega í þrjá hópa.
til þess að einfalda málið. Við erum annars með lestæki, tæki sem eru gagnvart hönnuð til þess að lesa. Það er þetta fyrst og fremst nánast eini tilgangur og gera það mjög vel. Þau eru með aðra skjátækni og sem að henta við til lesturs, eru með innbyggðu hugbúnað og koma bara tilbúnað á pakkanum. Hinn flokkurinn er kallað ég snjalltæki og það er einu mjög stór flokkur. Þar undir er iPadinn og hérna, Kindle Fire og Galaxy Tab frá Samsung, allir símannir, skjaldsímannir. Þannig að það er mjög stór hópur þarna. Og þeir henta vel til lestur, þeir eru ekki annað til þess, en þeir geta lestur mjög vel úr hendi. En það er mismunandi eftir þeim hvort að sé innbyggt forrit, það þú stundum að sækja sérstaklega og það skiptir bara máli að þú sért á með réttan hugbúnað til þess. Tölvunar eru, geta allar að lesa rafbækur í dag. Átt að sé ekki allar að það líka að sækja hugbúnað til þess að rafbækur á borðtölvuna. Við áttum okkur því að rafbækur er formið sem þetta nota í mismunandi tækjum. Tölvunar þess að henta ekkert ofsalega vel fyrir þennan bóklestur sem líka. Þær eru mismunandi stóru skjáir og maður hættum að tínist í textanum. Og forritin eru aldrei innbyggð í tölvum, það þarf að sækja það sérstaklega. En aftur á rafbókunum. Það eru ofsalega margir kostir og ofsalega margir gallar. Og ég gæti verið með sko klukkutíma fyrirlestri bara eina tegund og eina gerð. En ég tók bara svona alveg nokkra punkta til þess að það er svo mikilvægt að gera okkur greið fyrir hver er munur á þessum formum og hver eru kostandunum gallandir. Fyrsta bæmið þannig sem við talaði upphafi eru einfaldar. Það er mjög mikilvægt. Þær eru aðgengilegar, þær opna lestur fyrir alls konar hópa sem geta eitthvað jafnvel ekki tilengja sér þess að hefðbundu brönduðu bók. Það eru laga sig að þörfum notenda. Það er að segja, það eru bæði sá sem býr til rafbókina og sá sem lesa hann sem stjórnar upplifunni. Það er okkur svona samstarf. Höfundurinn getur sett upp ákveðan hátt, en lesandi getur sem breytt í. Það eru taka mjög lítið pláss, það eru mjög litlar á harðisnum og það er mjög svona tiltölulega auðvelt að búa þær til, það getur hver sem er gert það. Ókostur við þær eru að þær eru mjög einhæfar, það byggjast á texta og mynd sem við erum til sikkur lagi og það er erfitt að stjórna útlit eða þú ert hafa alveg útlit og það er náttúrulega kostur og galli að það eru auðvelt að dreifa þeir. Margmiðlarbækur, það er næsta skrifur sem tölum við áðan, þær eru náttúrulega frábæri fyrir það að bjóða upp á þess að bæði þessa margmiðlun og gagnvirkun. Þú getur sett efnum fram og rosalega skemmtilegan hátt og þar eru textin í þeim meir aðgengilegur í flestum gerðum, ekki alveg myndar. Og það geta haft þetta fasta útlit sem að mjög margir útgefendur eru svolítið upptönir að það þurfa að stjórna því hvernig hún lítur út. En það er eftir að maður taka mikið pláss og sko flottustu margmiðlarbækurnar sem voru að sýna einhver í hérna í áðan, það er ekki að tekið kannski 200-300-400 megabæt sem að gefur auðvitað að þú getur kannski bara haft 10-15 bækur á iPadinn. Það er, ef þú ert með mikið af vídeóum og hljóðum og svoleiðis, það getur hann að vera ókostur líka. Þær eru yfirleitt flóknar uppsendingum og eins og ég veit ekki hvað talaði það áðan, en það getur verið læstar inn á ákveðin tæki. Eins og það sem sýnt áðan, það eru frá Apple, iBooks. Það er eingöngu hægt að búa til iBooks í Macintosh fyrir iPad. Það er ekkert að búa til lesbúnað fyrir þessar bækur annars staðar. Og reyndar ekki að gera það í PC heldur. En það eru til fleiri staðar en þessi hérna, iBooks staðal. Einn staðal sem heitir EPUB 3 sem margir vantarlega kannast við. En hann er bara ekki komin eins langt ennþá. Hann er henni til dæmis nýtil komin en við höfum sjá alveg gríðarlega breytingu á þeim aðgengi á svoleiðis bókum á þessu ári. Bókaforritin síðan eru bjóð upp á alls konar gagnvirkni og það gera miklu meira, þetta er bara eins og forrit en það er ekki fyrir venjan að manna búa til svona. Það þarf eitthvað að sérfræði kunnundu, forritandi kunnundu eða eitthvað annað. Þannig að þetta að það myndir raun ekki tala um bókaforrit sem sé slíkt nema að fá eins og forrit, eins og náms, kennsluforrit eða eitthvað svoleiðis. Það frekar sambærilegt þar. En það sem að það eiga alltaf sameiginlegt, þrátt fyrir kost og galla, að rafbækur bjóð upp á ný tækifæri til þess að ná til barna og unglinga og fullorðinna. Og ég er með eitt mjög skemmtilegt dæmi. Ég er búin að vera með snjalltöflu lengi en svona tiltölulega ný búin að fá kindur á heimilið. Það veit svo til að ég á einn
áttara, en ég fyrir ekki henni sjö ennþá, hérna, sjöstrák. Og ég kom í kindinum daginn inn á heimilið og hérna, og var með, búin að setja hann á hana eina barnabók, hérna, eyrun á vegginum til Hreddi Sigurðsdóttur, og sýndi hann að sjá hvað var hann að fá. Hann tók þetta af. Vá, má ég lesa? Hann veit ekki hvað kindur, hann veit ekki hvað rafbók er. Hann tók tækið, svo bókina, og vildi reynda til að hann var að fara austur að, hérna, á austur að landa heimsækja vini sína. Hérna, hann spurði hvort hann mætti að taka þetta með til að lesa í flugvélinni. Hann var gjörsvölu opinn, hún var alveg sama hvað þetta er. Hann bara sá þannig að bók og texti og myndir og hún var þetta frábært. Og hún var smástund að fatta hvernig þetta fletta, þá tók hann svona, veit ekki, 7 mínútur. Og það var hann farin að stað. En það er náttúrulega málið. Verkefnin í dag eru opinn. Þau eru fljóta til ykkur sem hluti og lykilinn í dag er náttúrulega, svo ég maður sletti, mobile. Þar sé í merkingunni að vera á ferðinni. Að krakkar og ungmenni í dag hafa aðgang að alls konar tækjum. Þau eru á ferðinni út allt, þau eru með tónlistina með sér, þau eru með bíómyndir og ljósmyndir og Facebook og Twitter og guðmóð og vita hvað. Og að sjálfsögðu eigið að vera með bækur líka. Þau eru með tækin sem bjóðu upp á þetta. Tæknin er til og tækin er til staðar. En af hverju þau ekki líka með bækur á ferðinni út allt? Hérna, hverðinni gæti ekki hugsa sér að lesa bók á símanu sinni, réttið þið hendi. Ekki vera feiminn, þetta er engin dómur. Hverðinni myndu gæti ekki hugsa sér að lesa bók á símanu sinni? Já. Þið eru líka alveg svona gömul. Það er bara þannig krakkarnir, þú veist, þeim finnst ekkert mál. Þau eru með símanu um allt og þau eru opin fyrir þessu. Og ég get nefnt að votta það sjálfur því ég er með fína síma að það er bara fullt þægilegt að vera með bækurnar á símanu því ég er alltaf með síman, ég er ekkert alltaf með kindurinn á mér og ég nota strætó svolítið og það fínt að geta gripið upp bara í 5 eða 10 mínútur í senn. En og eitt sem að líka hafa í huga er eitt útbreiddasta tækið með unglinga í dag er iPod Touch. Þetta er fermingargjöfin í ár og síðustu ár. En vissu að það er hægt að lesa bækur á einhverju hristu hausinn og ég er eiginlega næstum viss um það að unglingarnir viti það ekki einu sinni heldur. Þegar það er ekki uppsett í græjunum sem kemur. Þannig að það er stór hópur okkur sem er þegar komið með græjun. En vantar náttúrulega heila efnið. Þannig að segja það, tækin eru til, tækifærin eru til, en hvað er að stoppa okkur að? Af hverju, hvað er að opna þess að þetta fró? Það er ótti við breytingar. Geti ekki hugsað sér að lesa á síman, þú viljum. Það er þessi tilhengi að halda í gamla siði. En hvað annað? Breytingar. Það gerast aldrei hraðar heldur við viljum. En það þýðir ekkert að bíða og sjá. Þessi tæki verður ekki, við vitum það alveg, sko, þetta tæki hérna verður ekki til eftir 2 ár. En hérna, eitt af skemmtilegsta hérna, tilvitað sem ég heyrt var hérna, staðsmaður hjá stofnunni hérna í bænum sem að var, þegar tölvuvæðingin var sem mest þá var að pressa á hann að kaupa tölvur til þess að hérna, vera með meira rafrænt og hann sagði já, ég ætla nú að hérna bíða og svo sjá hvernig að tæknin hægir á sér. Unnsumisumiski. En þróttu við getum kannski ekki séð 10 ár fram í tíman, ég veit ekkert hvað verður í gangi eftir 10 ár, þá getum við aðeins skynst fram í tíman. Að í nánustu framtíð á þessu og næstu árum, þá munum við sjá miklu fleiri og fjölbreyttari bækur, þegar við erum góðdýrari og fljótleiri. Við munum sjá líka aukna sjálfsútgáfu þar að segja að fleiri geta gert það án þess að hérna, þurfa að leggja í kostnað. Og við munum líka sjá að þróunin það staðlandir mér flækjast, þó að þetta sé aðra textar á myndi núna, þá er þetta alltaf að hérna, já, verða svo flottari bækur sem slíka. En það sem sá líka, þetta er að verða svolítið bara að tækja hann, ekki bókar. Hvort ef við nota Kindle í skólastofunni eða iPadinn eða fyrstöfnum. Það kemur líka þetta rafbóka umröðinu við. Það er bara spurningum hvað að tækja við það nota. Rafbækurnar henda hvort þér. Og við munum líka að sjá að íslenskir útgefendur sem eru býstna hægir að taka við sér að þeir munu
taka hænaskref og hérna, fara að gefa út með þessu formi. Sjáum bara hvað það búið að gera síðasta ári í Íslandi. Fyrir ári síðan, það var eina af þessum íslensku rafbókar síðum til. Í síðasta haust voru tvær, nú eru það sex og ég held ég geti lofað því að það var örugglega helmingi fleiri eða meira eftir ár. Þetta að gerast býsna hratt. Hvað þurfum við að gera? Það eru þessi þrjú mikilvægt orðin. Það fræðsla, fyrta og stefni eitthvað. Því að það við sem stoppum þetta af, við þurfum að prófa okkur áfram, vera óhrætt við að prófa. Við vitum við að rafbækurnar eru komna til þess að vera, en við þurfum bara að finna réttu leiðina til þess að þróa þeir eins og við viljum. Þá pakka ég fyrir mig og...